Nyob zoo rau sawv daws na, hnub no wb ob niam txiv rov mus de tshuaj na yom. Hais tias wb de tshuaj pem toj siab ces yog de li na na. Yog tias noj tsiab tag no, noj peb caug tag ces wb de tshuaj na. Cov tshuaj no tias haus qab kawg na, haus qab qab ib yam li tias tshav ntuj kub kub na yom. Tshav ntuj kub kub ces haus qab qeeb na. Yog tias peb Nyab Laj mas muaj cov tshuaj no mas ua tau coj los zoo zoo haus na yom, tab sis wb mas wb de no tas wb coj mus muag rau lawv na. Yog tias leej twg xav yuav coj lus haus no ces hu rau wb tau, ho yog sau ntawv tuaj rau wb tau na yom. Kuv muaj ntau leej txawj haus na yom. Tias cov tib neeg laus laus tsawv na, cov mas nyiam nyiam haus thiab ib yam li tias Nyab Laj lawv nyiam haus na yom. Tshav ntuj kub kub ces lawv haus ces ib yam li tias zoo zoo haus, ces lawv kuj yuav yuav na yom. Ces yog tias nej leej twg xav yuav tau no los sau ntawv rau kuv es kuv mam mus thaij cov lawv ua tau qhuav qhuav na yom. Lawv ua tau qhuav qhuav ces kuv mam mus thaij cov rau nej saib, yog tias leej twg nyiam yuav na. Es wb ob niam txiv noj hnub mus khwv noj khwv haus li no xwb os. Nej saib no ces nej thov nej pab txhawb nqa wb na. Tshav ntuj kub kawg los wb ob niam txiv tseem mus ev lub kawm thiab, ntoo lub kaus maum thiab, ib rab liag thiab na yom. Ces mus txiav tshuaj lauj, mus de tshuaj lauj, ces ub saib mas nyuaj tiag tiag li os lawv. Xyov nej puas khwv li peb lauj, peb ces khwv tiag tiag na. Hmoob ces lub neej ces nyob pem toj siab ces ua ib yam tsis tau ib yam li os. Saib mas kho siab tiag tiag, tsis paub ua noj ua cas li. Nyiaj tsis muaj nyiaj thiab, ua neej nyob ces txom txom nyem thiab. Ces wb ob niam txiv rov mus ua hauj lwm rau nej saib, nej pab saib pab share wb tshooj YouTube mus rau lwm tus pab saib thiab os, thov nej na. Wb ces tsis paub ua dab tsi li thiab, muaj tib nyuag lub xov tooj me me, twb tias thaij twb tsis pom meej meej los tseem muab los thaij rau nej pab saib thiab yom. Es thov nej sawv daws pab txhawb nqa wb ob niam txiv thiab os. Wb txom nyem thiab ces tsis muaj koob thaij, tsis muaj nyiaj mus yuav koob thaij zoo na yom. Ces yuav tej lub xov tooj daus dig coj los thaij ua si, ib yam tias nyiam ua na, nyiam ua YouTube ces coj los thaij ua si xwb, twb tsis paub hais li cas thiab. Ces thov nej pab txhawb nqa wb thiab os. Ua neej txom txom nyem li wb ces tsis paub nrhiav nyiaj qhov twg mus yuav tej lub koob thaij na. Ces muab tej lub xov tooj daus dig coj los thaij ua si xwb os. Thov nej cov phooj ywg, cov niam cov txiv pab txhawb nqa wb thiab nawb. Wb ho muaj sij hawm no ces wb ho rov thaij rau nej saib, thaij wb tib neeg wb cov Hmoob nyob pem Nyab Laj no yom. Hmoob Nyab Laj hais meej meej tias Hmoob Nyab Laj nyob pem toj siab no yom. Lub sij hawm no ces cov tshuaj no ces hlav ntau ntau no yom. Hlav ntau ntau ces wb muab txiav no tas mam li de, de tas los rov hlav ces mam rov mus de thiab no yom. Ces tshav ntuj kub li kub los wb tseem mus ua khwv tas li tas li xwb, tsis paub tias lub neej thaum twg li mam muaj nyiaj, tsis txhob mus khwv mam muaj noj muaj haus li luag tej lauj. Me nyuam los yau thiab, mus ua zog los ua tsis tau thiab. Ces lam nyob tsev khwv noj khwv haus li no xwb os cov phooj ywg. Yog tias nej pom no los nej ho pab txhawb nqa wb ob niam txiv Hmoob ruam ruam nyob pem toj siab na. Wb ces hais lus los twb tsis meej no yom. Hais lus twb tsis meej thiab, twb tsis paub hais lus thiab. Xyov nej puas noog tau los. Yog tias nej pom wb tshooj YouTube no ces thov pab txhawb nqa wb ob niam txiv thiab os. Wb ces pluag li pluag xwb, tshav ntuj kub li kub thiab, nyob tej lub tsev los khaub khaub hlab thiab yom. Ces txaj txaj muag tias txaj txaj muag thaij lub tsev rau nej saib na yom. Peb lub tsev mas khaub hlab tas tas li na. Wb nyob pem toj siab ces hais meej tias dej haus twb tsis muaj na, mov noj twb tsis muaj na, ces mus de tej niag ntoo no, tej niag nplooj ntoo no coj los muag rau lawv, tau me me nyiaj los zoo siab. Yog tias tsis tau los kuj tsis paub ua li cas ces nyob pem toj siab ces tsis paub mus khwv nyiaj na yom. Ces ua dog dig noj ua li no xwb, txom nyem los yus lub neej lawm ces yuav tsum sib zus npaaj xwb os, sib zus khwv kom tau noj. Ces thov nej ho pab saib wb tshooj YouTube thiab pab txhawb nqa wb thiab nawb. Ces hnub no ces wb ob niam txiv mus de tshuaj no, yog meej ces mus de tshuaj no na. Peb lus Hmoob na, peb lus Hmoob Nyab Laj ces peb hu cov no hu ua tshuaj no, hu ua tshuaj, tshuaj haus no na. Hu wb hu tias tshuaj xem, tshuaj xem no ces tias tshuaj haus. Tshuaj haus mas kuv tias liaj khiam na, tshav ntuj kub kub los txog tsev ces yog tus tias tus nyiam haus na yom, nws rhaub dej, muab dej coj los rhaub npau npau coj los hlab haus ces kuj qab zib tsawv thiab na. Yog tias pem hov neeg Hmoob tsis tau paub haus no los sau ntawv rau kuv es kuv thaij kuam txaus ib zaj video tus kuv tsa rau nej saib. Yog tias leej twg nyiam haus no los kuj hu rau kuv tau, es kuv xa tuaj rau nej tau. Vim tias peb lub Nyab Laj teb na yom, peb mas peb nyob Nyab Laj teb mas peb muaj cov ntoo haus no ntau ntau na. Peb nyob pem toj siab no mas muaj ntau tas tas na. Muaj li, hais tias meej tias peb nyob pem toj siab mas muaj cov ntoo no mas ntau tshaj plaws na. Tab sis mas ib yam li tsis loj no yom, tsis siab, nws kuj me me thiab os. Ces wb cov ntoo no ces wb coj los de lub hauv ntsis xwb no, de lub hauv ntsis mos mos coj los kib, tsis yog tias coj los noj na, coj los kib coj los qhaa zaj tshav ntuj na yom, ua qhuav tas ces mam li muab coj los haus xwb na yom. Tab sis mas yog tias tus haus tau no los kuj nyiam haus, yog tias tus haus tsis tau no los haus tau ib yam li tias cov muaj mob dab tsi no los haus tas ib yam, yog tias lub plab haum no los kuj nyiam haus, yog tias lub plab tsis haum no los haus kuj tsis xav haus thiab na. Tab sis mas hais meej tias cov tib neeg xav haus mas li ntau, cov kws tsis xav haus mas tsawg xwb na. Cov nyiam haus mas ntau tshaj plaws ne, thoob ntuj kiag lub teb chaws twg twb muaj na yom. Wb ces wb ua cov no ces wb lub teb chaws na, wb Nyab Laj ces ho ua cov no coj mus muag rau Suav teb li ntau na. Suav teb mas tuaj nqus ib yam li tias ob peb xyoo ntej muaj mob covid no mas lawv ho tsis tshua tuaj lawm, tab sis xyoo no ces lawv rov qhib kev lawm no ces lawv ho tuaj yuav ntau ntau na yom. Lawv yuav ntau ntau coj mus haus na, ces xyoo no wb kuj de tau ntau tsawv thiab. Wb ib yam tias de tau ntau tsawv tab sis mas wb de wb tsis ua qhuav na yom, wb de wb coj mus muag, coj muag rau lawv na. Wb coj mus muag rau lawv lawm xwb os. Lawv yuav ces lawv coj mus ua qhuav tas ces lawv li rov coj mus muag rau lwm lub teb chaws na yom. Ces ib yam leej twg xav sim no ces ho hu rau kuv tau na, hu rau kuv sau ntawv rau kuv tau, ces kuv mam qhia rau nej cov niam cov txiv cov phooj ywg, tus nyob deb tus nyob ze los kuv qhia, kuv thaij kuv qhia ces coj los haus ces ua haus ces kuv hais tias liaj khiam no yom, tshav ntuj kub kub ces kuv nyiam nyiam haus na, muaj ntau ntau tib neeg mas nyiam haus tiag na, tshav ntuj kub kub na yom. Ib yam li tias taav su lauj, tsaus ntuj lauj, ces coj lus haus ces kuv liaj khiam na, liaj liaj yus lub cev ces yus coj los ua haus na yom. Wb de li no na, cov ntawm no wb de kuv tias tsis laus tsis mas no yom, wb de ua li no rau nej saib. Lwm hnub nej nyiam haus no ces hu rau wb tau, sau ntawv rau kuv tau na, wb ob niam txiv txais tag nrho wb pab xa tuaj rau nej kuj tau. Yog tias tus xav saib mas kuj nyiam thiab os, tab sis wb ob niam txiv ces tsis paub ua tsi na yom, mus ua liaj ua teb mus khwv noj khwv haus ces wb los thaij me me daus dig rau nej pab saib. Thov nej pab txhawb nqa wb ob niam txiv tshooj YouTube xwb. Wb nyob toj siab, nyob Nyab Laj nyob toj siab xwb ces tsis paub mus khwv nyiaj, tsis paub mus khwv noj khwv haus li cas lawm. Kuv lub neej ces kuv hais tias txom nyem na, xav mas tu siab tiag tiag, tsis vam meej li pem lub teb chaws no yom. Peb lub teb chaws Nyab Laj ces xwb na, xav mas tu siab tiag tiag lawm. Ces hais li no xwb os, thov nej sawv daws na, thov nej sawv daws cov niam cov txiv cov phooj ywg nyob sab ub sab no los ho thov pab share wb tshooj YouTube thiab pab txhawb nqa wb tshooj YouTube mus saib wb ho lub neej ho yuav vam meej me me tsis muaj na, xav kom mus vam meej me me li luag tej xwb os. Es thov nej pab txhawb nqa wb lub neej thiab na. Thov, tsis yog tias wb lub neej yom, thov nej pab txhawb nqa wb lub tshooj YouTube xwb os. Wb yog Hmoob hais lus tsis meej, tsis tau paub hais lus na yom. Ib yam li wb hab nyis xyuam ua, xyuam ua xwb ces tsis tau paub hais lus zoo thiab ces thov nej zam txim thiab. Thov cov phooj ywg cov niam cov txiv zam txim thiab ho thov nej pab share wb tshooj YouTube rau lwm tus thiab thov pab nias rau wb tshooj YouTube thiab kom wb muaj siab mus khwv noj khwv haus ho mus thaij rau nej sawv daws pab saib nawb. Hais li no xwb nawb, thov nej nyob noj qab nyob zoo os.